Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Añí óilam de Azadir Tirác wala Muhammad Akkas. Acá gorír ze ziyót asó, yó mazé aramot asó, alhamdulillah. Allah taala more yó aram raikké, summa alhamdulillah. Añár Rohingya zatir bái boináin ókkol, Allar wasta onorá ekká bicí dure dekó yá bono. Zedún Bangladecór refugee camp or mazé asó, hás gorí bicí dure dekó yá bono, yián soó yá onorá. Ehón duniyair mazé ze gótona ziín soler, iín ya soladde iín 200 bosór, 300 bosóror age báki raikkíl de iín ya soladde. Zetará ziín ziín gorér eriya. Toi etolla hoóidde, onorá bicí dure báfo. Zodi agor cé dure no báfiyoré, demakoré estemal no goríyoré zodi, ene ziyán mone hoó, muúntu ziyán foijjé yíanoré basí cuni loódde óile, fáisala gorí felódde óile, ene ekkán thaim aibó de zubanottú yían neeli zaibói sai óiya. Endilla ekkán hotá neeli zaibói sai óiya. Ó báiyain, bóinain, ó nizor Rohingya zati bái bóinain ókkol, nizor zubanottún hotá yían neeli zaibói né honó saiyó, báfi saibá. Ettór ham keén goillám diya. Añára de yían dhum mariyóre gumatár loi fán óiye fólla, aifó no goijjó. Nizor théngot nize kurul keén maillam diya. Añára iín báfi no sai diya. Endilla ekkán hotá honó yuhí neeli zaibói né. E hotá yían no neele fán. Afosor mazé endilla hotá hoó no foré fán. Etolla onorá zedún Rohingya refugee camp, Bangladecór refugee camp or mazé zedún Rohingya ókkol asó, onorá ze hórkottin camp area mazé 32cán, 33cán camp or mazé aijja 2 mac mula, 2 mac háñse háñse ze mehénnottin soler, mehénnottin gorér, saiyó, bicí baiththá báfa loiyóre, báfiyoré, fáisala loi no felaiyó. Basíyoré fáisala loiyóre tuli no felaiyó. Añáttu mogor kómota nái onoráre hókum goríbar. Onoráre aráibar añáttu kómota yían nái. Añí uggúa Rohingyar fua hísafe añáttun mocuwara dibar asé hísafe añí mocuwara didde. Onorá muúmikkáre ki dehór hoi no fari, mui ziyán dehómor, yían dekídde yíanoré báfiyoré, onorár muúntu e hotágan hoibólla aiccí de. Fáisala gollot no goijjó, basá no foré de hénninóre no baiccó. Te no basá ká forer, añáráttu zorurot óiye, añáráttu basíyoré fáisala loiyóre cuni tulá forer. Zibáre, ze sisoré tulá forer, mocuwara gorí, fáisala gorí, báfiyoré tulá forer, onorá tulíbolla yá lami giyógoi. Añáráttu hásti íba asé, añáráttu añárár Rohingyar fura 70 lak, 80 lak Rohingyar lidar añáráttu asé, Allah aijó loi no nizagói. Añáráttu sóhi jomaat ó asé, sóhi rasta yó asé. Báfo, Allar waste báfo. Zodi no báfiyoré fáisala loi felódde óile, yíanor kosurbon, yíanor acámi añára óiyum de. Oinno koum no óibo. Te hétun unor mazé debalot maittúma, uikká maittúma, gasót maittúma, matá uwá mari faribá deri. Óibar de nái ar. Bodolibar nái. Héndilla ói zaibói obosta. Allar waste báfo, suk kúlo, demak kúlo, gúmot no táikko. Tuñí hoó sai, tuáñr górgan báñgi giyé goi, tuáñre azzone aní dibo, bañdí dibo né? Ó bái, añár górgan báñgi giyé diya, añáre ekká górgan bañdí do na, toi tuñí mazur niki? Íba yó tuáñr gór bañdí dito? Tuáñr gaye, fiçe, tottoza, mottoza, hoto jouwan, tuáñre saite yó héen lage, tuñí hoto standard manúic, tuáñre ekká attú gór bañdí dibo, tuáñr gór tuñí bañdó na? Hoibó né náki no hoibó? Añár zobinor azadi añáttu luwa foribó de, añár zobin añáttu bana foribó de. Toi hotá iín onorá báfo na. Ó Rohingya zati bái boináin ókkol, náki yián sai táikko de, añárar báfa ar zone báfibo? Hada galat. Yián bilkúl golot hotá. Acá gorír buzí faijjó. Beci bafo, beci bafo, dure bafo. Gúmottu uçó. Ahérittu añí añáttu ekkán hotá, Bangladecór 16 kuthi, 17 kuthi zedún pablik ókkol asé, onorá zedún Bangladecór bái boináin ókkol asó, mui uggúa Ruáingar fua, mottú ekkán onoráre hotá hoitó mone hoór. Onorá main no goríba. Añí onoráre ekkán example di. Onorár Bongobondú, onorár national father zibá aiccíl, íbaye mehénnot goijjé dé, íbaye jan diyé dé, íbaye jan di mehénnot goijjé dé, kucíc goijjé dé. Aziya onorá 17 kuthi, 18 kuthi Bangladecór pablik ókkole yián ar kúndiya dec, lou diyoré loi de dec, en hoi faror. Azadir dec, democracy country, hoi faror onorá. Kiyá? Onorár Bongobondú, onorár decólla, Bangladecór zominor mazé, Bangladecór zominoré azadi loibolla mehénnot goijjé dé. Onorár Bongobondú hoódde íba onorá 18 kuthir, 17 kuthi, 18 kuthir national father. Añára Ruáinga fura duniyair mazé 70 lak, 80 lak foijjonto Ruáinga asé. Zedún asé fura duniyair Ruáinga beggúnor añáráttu uggúa azadir baf asé. Zibá ekkána gorí hostot foijjé. Onorár zodi Bongobondú honó ocántit de perecanit fori gilé onoráttu bát zaibo né? Onoráttu gúm gilé gúm zani aibo né? Onorár sogór faní otometik zat no tákibo né? Ei añára Ruáingattú no dekór onorá, Ruáingar maa boináin ókkole, Ruáingar fuainde hondilla hañder, añárar azadir bafolla, añára azadir baf íba, íba añára 80 lakor national father, híba añárar 80 lakor azadir baf, híba añára 80 lakor Arkanor zominor murubbi, añárar rehebar, añára beggúne híba ekká sai. Kucíc goródde óile incállah onoráttun beci way ókkol onoráttu asé, onorá sailé faribá. Sirif Allar waste, añára hodún mozlum, Allar waste onorá ficcá no saibá deri. Ficcá mani onoráre ba zetará rosí dóri táikke otóba onoráre, onorá zetaráre dhorór, power ítarar átot no, power Allar átot. Toi acá gorír Allar waste onorá añárar azadir bappore joldittú joldi añárar zagat ekká añáráre, añárar bappore añáráre aní do. Onorá farór, beggún onorár bútore. Acá gorír onorá dilor mazé yián main no goríba, yáni bór no loibá, perecan no aníba. Añáráttu yián e hotágan hoón bade añáráttu ar honó rasta nái de, onorá noóile báfi só. Onorá zedún 17 kuthi, 18 kuthi asó, ín beggún añára boni só na uggúa. Añára boni só, Ruáingga boni só, mozlum Ruáingga, ín boni só na onorá uggúa, toi bade onorá cáyot buzí faribá. Allar waste onoráttun añárar azadir bappore sair. Joldittú joldi, please. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.